السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة droit des affaires. Alors déjà nous avons vu la séance précédente, ou bien la vidéo précédente, c'est ce qu'on appelle les actes juridiques. Donc nous avons dit qu'on a trois actes juridiques, sont les actes de commerce, actes civils et actes mixtes. Tout d'abord, dans cette vidéo, on va voir les actes de commerce, donc plus un exercice appliqué pour chaque type des actes de commerce. Ok, on commence. Alors, nous avons dit que dans la séance précédente, on a quatre types des actes de commerce. On a ce qu'on appelle un acte de distribution, un acte de production, un acte de finance et un acte de service. Donc, on distingue les différents actes de commerce selon les activités principales de l'entreprise. On a des opérations, ou bien des sociétés qui exercent des opérations de distribution, ou bien de production, ou bien de finance, ou bien de service. Donc, comment faire la comparaison entre les quatre types des activités principales des entreprises selon la loi marocaine? Tout d'abord, on commence par les articles nommés les actes de commerce selon la loi marocaine. Donc, tout simplement, les articles nommés les actes de commerce marocains, on a l'article 6, donc l'article 6, 7, 8, 9 et 10 du Code de commerce. Donc, selon la loi, on a les 5 articles du Code de commerce qui est nommé les actes de commerce par la loi marocaine. Donc, tout simplement, les actes de distribution, ce sont des opérations accomplies par les sociétés de distribution. يعني شركات التوزيع يقوموا لنا بالأعمال التوزيع. Donc, comment déterminer est-ce que c'est une opération de distribution, ou bien opération de finance, ou bien opération de production, ou bien opération de service selon la loi. Donc, tout simplement, bien sûr, selon le plan comptable marocain, il y a plusieurs opérations, le CPC, bien sûr, le compte numéro 6 et le compte numéro 7. Chaque opération, ou bien selon l'état de solde de gestion, et comment déterminer le tableau de formation de gestion, etc. Alors, lorsque une opération contient les termes suivants, par exemple, il y a canal de marchandises, ou bien revendre. Donc, lorsque une opération contient marchandises et revendre, on dit que c'est une société de distribution. Par exemple, il y a vente de marchandises, donc en état. Vente de marchandises en état. Donc, il n'y a que signifie vente de marchandises en état. يعني بعت البضاعة واحد البضاعة في حالتها الأصلية. يعني هنا كتكون عندنا الشركة اللي كتبيع لنا واحد البضاعة في حالتها الأصلية، نقول أنها شركة تجارية أو ديال التوزيع. مثلا يعني الشركات اللي كيبيعوا لنا لي شوميز، يعني كيشريو لي شوميز كيزيدوا فيها واحد لا مارش كوميرسيال وكيعاودوا فيها البيع. دونك هنا كنقولوا راه شركة التوزيع ماشي شركة الإنتاجية. دونك الشركة اللي كتصيبهم كتكون عندنا exerce un acte de production. ولكن les sociétés qui fait les achats des chemises pour les revendre, donc c'est un acte de distribution. يعني إذا اشتريتها باش تعاود فيه إعادة البيع نقول أنه عمل توزيع. وبالتالي هنا لقيت واحد
يعني opération فيها marchandise أو لقيتش فيها revendre etc. on dit que tout simplement c'est une opération de distribution يعني شركة راه ديال التوزيع كتشري لينا البضاعة باش تعاود فيها البيع فقط. يعني اوكان يعني ملي كنهضروا على ان اونيتا يعني في حالتها الاصليه يعني sans fait يعني sans transformation sur la nature de produit يعني ما درنا حتى شي تغيير في حاله يعني في الحاله الاصليه ديال هذاك المنتوج ما درناش شي انتاجيه ما بدلنا فيه حتى شي حاجه شرينا مثلا لي بغيغي يعني مكتبه شرينا هاد لي ماركور وعاوداتهم البيع يعني ما درتينا حتى شي تغيير في هذا المنتوج وبالتالي نقول انها شركه توزيع شركه التوزيع يعني تقوم بتوزيع هذا البرودوي كتزيد على واحد الربح واحد الهامش ديال الربح بإعادة البيع ديالو وكتعاود تبيعو. اولا مثلا لقينا يعني هذه راه كاين عندنا اشا دو مارشانديز راه كاين عندنا في 7711 يعني الا مشينا للبلان كونطابل ماروكان دونك راه لقاو في 711. Alors, هنا quand on vend de marchandises, on dit que c'est une société de distribution. Ou là, on a par exemple achat. Donc, achat, revendu de marchandises. Donc, on a marchandises. الشركة اشترت البضاعة باعت البضاعة. هنا عندنا revendu عندنا مارشانديز يعني شراء البضاعة لإعادة بيعها achat revendu de marchandise يعني شرينا واحد البضاعة باش نعاودو فيها البيع وبالتالي هنا راه شركة ديال التوزيع ماشي شركة إنتاجية. دونك هنا راه 611 لا كونتر بارتي ديالها هو 611. دونك هنا شرينا البضاعة وهنا بعنا هاد البضاعة يعني البضاعة اللي شرينا كنعاودو فيها البيع يعني هنا aucune transformation sur la nature. Donc هنا الشركات اللي كيقوموا لينا بشراء البضاعة لإعادة بيعها أو بيع البضاعة هنا راه كنقولوا راه عمل التوزيع وبالتالي فهي شركات de distribution يعني donc c'est un acte de commerce donc par nature. Alors donc بالنسبة للacte de commerce donc acte de commerce par nature donc ici tout simplement c'est un acte de commerce donc ce sont les types d'actes donc actes de commerce par nature, selon la nature principale de l'activité ou bien l'activité principale de l'entreprise. Donc, je n'ai pas bien dire الوظيفة ديال الشركة ولا خدمة الشركة. Donc, هنا الشركة كتقوم لنا بوظيفة التوزيع، وظيفة الإنتاجية، وظيفة المالية، وكذلك وظيفة الخدمات. C'est bon. Donc, هادو كيتسمى عندنا c'est un acte de commerce par nature. Donc ça c'est le premier type de l'acte de commerce. Donc le premier type de l'acte de commerce c'est l'acte de commerce par nature. Donc l'acte de commerce, acte de commerce de production. Alors tout simplement l'acte de production lorsque une opération commerciale donc contient les termes suivants. Par exemple إلا لقينا في عملية ولا واحد الجملة لقينا فيها مثلا برودوي فيني أو لقينا برودوي سيمي فيني أو لا باغ اكزومبل لقينا الماتيير بروميير أو لا يعني لقينا كاع تو سامبلومون يعني تو دي زيليمون ديال يعني الكونت 34 يعني كاين عندنا فيها برودوي فيني برودوي سيمي فيني ماتيير بروميير كاين عندنا يعني الماتيير انترميديير ماتيير برودوي انترميديير برودوي اون كور كاين عندنا les matières consommables, etc. Donc, ce sont des produits. Et là, on a fait une phrase, on dit que c'est une opération de production. Par exemple, et là, on a vente de produits finis. يعني بعنا المنتوج النهائي يعني ما دمنا انه شكون اللي غادي كتبيع لنا المنتوج النهائي هي شركه انتاجيه هي اللي كتنتجو وبالتالي كتبيعو دونك هنا كنقولوا راه شركه انتاجيه علاش لان باعت لنا واحد المنتوج نهائي دونك الا لقينا باغ اكزومبل هاد لا فراز فيها برودوي فيني دونك اون دي كو تو سامبلومون سي ان اكت دو برودكسيون علاش لان الشركه هي اللي قامت لنا بانتاج تلك البضاعه او ذلك المنتوج لاعاده
يعني بيعي كتصيبو كتعاود فيه البيع وبالتالي فهي شركه انتاجيه. او لا باغ اكزومبل لقينا دونك achat de matière première. دونك لقينا achat de matière première يعني شرينا المواد الاوليه، وبالتالي الشركه علاش كتشري هاد المواد الاوليه؟ كتشريها من اجل يعني انتاج واحد المنتوج نهائي. او لا لقينا مثلا achat de matière et fourniture consommable يعني شرات لنا المواد للاستهلاك. دونك هذيك المواد الاستهلاك فين كتستهلكها في انتاجيه الشركه. وبالتالي الى لقينا شركه يعني الكلمات فيها produit fini ou bien produit semi fini ou bien matière première ou bien produit en cours ou bien les matières de fourniture consommables, etc. On dit que tout simplement c'est un acte de production. Donc c'est un acte de production. Par exemple ici on vient de fabriquer, fabriquer ou bien produire, etc. Donc là on dit que c'est un acte de production. Par exemple, il y a la société, donc société Beta fabrique des ordinateurs. Alors ici, donc, on a ce qu'on appelle fabriquer. Donc le terme fabriquer. Donc il y a les شركات تقوم لنا بإنتاج الحواسيب وبالتالي فهي عمل الانتاجيه او لا يعني شركه الانتاجيه. دونك هنا كنمشيو على حساب هاد السينيفيكاسيون اللي كاين عندنا. الى لقينا برودوي فيني اكسيتيرا دونك وبيان فابريكي راه كنقولوا راه عمل الانتاجيه. الى لقينا مارشانديز ولا غوفوندي راه كنقولوا راه عمل ديال التوزيع اكسيتيرا. دونك هنا على حساب الجمل اللي كنلقاو في ليكزارسيس او لا اللي كنلقاو في لي زوبيراسيون انغوجيستري بار لو كونتابل. دونك هذاك الكونتابل شنو كيدير؟ كيشد لنا هاد العمليات ديال المحاسبات وكيدير لها التسجيل ديالها في داخل المحاسبات. دونك في حالة إذا كانت عندنا يعني عملية ما كايناش من هاد العمليات اللي كنقولوا دابا كاملين وبالتالي راها عملية دونك فاس باغ لا لوا دوا اتر سوبريمي ou bien annulé هاد لي زوبيراسيون. On va voir واحد l'exercice global يعني qui contient bien sûr les actes de commerce, les actes civils, les actes mixtes, etc. Donc بالنسبة لl'acte de finance. Donc acte de finance tout simplement يعني toutes les opérations bancaires, d'assurance et des échanges. Ce sont des actes de finance. Maintenant, لو لقينا عملية البنكية، لقينا service bancaire. Par exemple, la banque encaisse des services bancaires. Ou bien la banque encaisse les emprunts. Ou bien la banque encaisse les agios, etc. Donc, il y a la société, la banque qui fait les opérations, ce sont des actes de finance. Il y a أعمال مالية. إلا كانت البنكة هي كتقوم لنا بهذيك الأعمال نقول بأنها أعمال مالية. أو لا l'assurance. مثلا l'assurance encaisse les frais d'assurance. Ou bien l'assurance, par exemple, ajouter ce qu'on appelle les frais d'assurance, etc. Donc, il y a l'assurance, ou la banque, ou les cabinets des échanges, ou bien les instituts de finance, ou bien ce qu'on appelle les établissements de finance. Donc, ce sont des actes de finance. يعني كتسموا عندنا الأعمال المالية إلا قامت بها المؤسسات المالية أو الشركات المالية أو لا يعني كتسموا عندنا les établissements de crédit. Donc, ce sont des actes de finance. Donc, le dernier acte de commerce par nature. Donc, on a ce qu'on appelle acte de service. Donc, acte de service, tout simplement, ce sont les opérations de location. Donc, les opérations de location, مثلا الكراء. La société, par exemple, encaisse le loyer ou bien encaisse les redevances. يعني خدات إلا تخلصات في الوي وبيا الغودوفونس اكسيتيرا. دونك هنا راه ثمن الكراء، خدات ثمن الكراء. دونك هنا راه كنقولوا يعني شركة الكراء. أو لا لقينا مثلا ترونسبور يعني شركات ديال ترونسبور حتى هما راه عمل يعني خدماتي. أو لا لقينا باغ اكزومبل لي سبيكتاكل بوبليك. دونك هادو سو سون دي donc des actes de service. يعني لقينا
شركة ديال transport يعني transport ديال personnel ou la transport de marchandises ou bien transport de la masse monétaire ou bien transport ديال air ou bien des aéroports etc. donc ce sont des sociétés de service اولا لقينا شركات ديال الكراء مثلا كتكري لنا كتكري المعدات اولا كتكري لنا لي زابارتمون ou bien les immeubles ou bien les terrains etc. donc ce sont des sociétés donc de location bien plus les sociétés de crédit bail. Alors tout simplement toutes les sociétés par exemple لقينا يعني l'encaissement de loyer يعني le loyer c'est le prix de location لقينا l'encaissement de loyer on dit que cette société donc exerce une opération de service, c'est-à-dire c'est une opération de location. Ou bien par exemple la société encaisse les frais de transport ou bien le coût de transport. Donc alors sa société exerce une opération de transport, donc c'est un acte de commerce de service, alors c'est un acte de commerce par nature. Par exemple les spectacles, donc بالنسبة يعني دوك كيقوموا لنا بالمهرجانات الوطنيه او العموميه اكسترا دونك كيقوموا لنا بالمهرجانات هذوك راه شركات ديال الخدمات وبالتالي كنكونوا اننا سالينا يعني بالنسبه لي زاك دو كوميرس دونك لي زاك دو كوميرس بار ناتور بالنسبه للبروميير تيب ديال زاك دو كوميرس دونك اك دو كوميرس بار ناتور كاين عندنا سكون ابيل اك دو ديستريبيسيون اك دو برودكسيون اك دو فينانس اكت دو سيرفيس ونتمنى انكم تكونوا يعني فهمتوا بالنسبه لي زاك دو كوميرس par nature. Donc la vidéo prochaine inchallah on va voir les actes de commerce par forme et les actes de commerce accessoires. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.